rasokan, dek cinto juo manih rasonyo. Dulunyo kito bakasiah sayang, manga kini denai ditinggakan. Batambah cinto itu biaso, kok indak jodoh Tuhan kuaso. Putuihnyo cinto indak den sasali, luko di hati den bao mati. Siapa? Iya, kau. Untuang nampak yang buka masker kau. Eh, iyo, corona dah. Yo, dulu, kaji ni dah, kenapa kau ada? Lu dua kali siap, buka lah tutup muncul kau. Ha. Injil ko. Eh, adik sene. Yo batutuik-tutuik, memang muncuang nampak bang dah. Eh, kama adik kau? Kau ambil balanjo. Eh, ado yang dia nampak-nampak sama kau kamari? Tapi corona, ndak buliah ka rumah lo. Corona, aku picayo. Tu sampai kalua pakai masker, ah. Ba bantuak corona, ba, ih, tahu aku, eh. Corona, aku picayo. Kau picayo ka bang, baru picayo corona, eh. Apa gitu? Apa kota, eh? Lain tu, dia dah, ah. Sa pera yang jual kedai dia. Picayo corona. Picayo ka bang gua, itu yang kemudian. Iyo. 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 Tapi tibo 3.000 deh. 3.000 lah mah, nah. Alah, 3.000. Tiok hari, pai. Tigo kali tigo, sambilan, 90 sabulan tu, ah. Eh, ini petong ini. Payo lah petong itu, yo. Ya, tak, teko pesan. Hai. Pernah, Bang, tu, eh? Ndak. Ndak, kok. Mungkin cewek abang, ko. Kok adiak abang nyo? Eh, ceweknyo dah, Kak. Iyo. Adiak abang nyo. Iyolah, biaso. Tapi, Bang. Ah, wah, nan lapang tadi abang. Ah. Ah, kancak meh Bang tu, ha. Tadi di dalam dak begitu nah, Bang, doh. Yang tahu mana pangai, Bang, kalau cuci baru, Bang. Iyolah. Tangan nang kama. Tengah, Bang, weh. Nah, bayia, iyo, ah, Bang. Iyo, Mang Gata, mesra lah, eh. Iyo, nah, ganjil kaya, eh. Iyo, kaduo teh. Siapa aja, eh? Emang iyo? Kan ada, Bang. Emang teh? Tak tahu, weh, siapa, dah. Eh, kenal dia? Siapa dia? Dia mah, Kak, playboy, Kak. Buaya darat. Ndak, nak tipeh je dah. Iko nak tipeh buaya dah, Diak. Tu? Tipeh lele empat basunguik dah. Patuiklah, mirip. Wow. Banyak ni dah. Nado dah. Ndak buayo, ndak lele banyak ni kau. Lele meh dah. Lah, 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 lah. Mumpung awak lah numpuah siko, eh. Awak kan lah lamo ndak main dak? Buek video, buek film, buek konten yang di Mina Evolution. Kak. No, it is no boyfriend. Ah, kecek Kak ko. Awak urang Minang, Kak. Ndak ngarati doh, Kak. Oh, urang Minang, sangko ko urang Barat tadi tu, Kak. Barat tu doh, pia buah miang. Kuniang yo, Bang? Eh, kuniang. Kadai ko sate? Iyo nak, ratu. Ba cito tadi tu, Bang. Kadai ko sungkuik lah. Ayo, iyo, ko minum. Ah, iyo, maruk bener. Pecah, Bang, ko. Iko, iko jual, ya? Bang. Ba cito yang tadi. Iyo, buek konten wak dak. Jadi. Dek wak lah mampueh. Ayo, Bang, aku lah. Tu apo urang, apo nyo lah, eh? Tuan enak. Ba, Bang. Dah, Bang, Cak. Ba, Cak. Kini awak. Jadi, telepon lah dulu nak. Sia telepon lah? Abang kaciak suaro dareh makak. Ade, abang biaso di kota, biaso naiak di pangguang tu basuara. Biaso dareh suaro. Di kota? Iyo. Biasonyo di kota tu suaro lembut, Bang. Biasonyo di kampuang suaro gitu. Biasonyo manggung, manggung, eh. Ah, tu suaro harus dareh, ndak, eh. Urang pantai nan dareh suaro, Bang. Hah? Tukang parkir karajo di kota tu. Tukang parkir banyak lah. Iyo, tampang, Bang, nak maju, maju. Mundur. Eh, penelpon. Marah lah, kau sampai ni. Kau cek telepon ke solar, marah lah. Sampai dia nak. Dari mana? Ini dia nak. Eh, suaro bawa ndak? Eh, bawa lah, eh. Di dalam. Elit Scotty dia ni, eh. Iyo. Tahu bang Scotty dia memang namo dia? Bar. Scotty dia, dia. Wangi-wangi, ya? Ya, bang lagi tengah ada. Tanyo lah Kak Bani dulu di rumah. Tanyo lah, kan? Kak. Ah, Kak, lah, kan, mananyo nan. Balik, masih? Melepong je. Kak, lai masih rumah, Kak? Di mana je, Kak? Eh! Ah, kalian. Eh. Dua bang lo. Tukang proteksi ni lah. Lah. Dua bang, dua bang, kadai surang, eh. Pak, kok gagah? Emang kadai ni tengok? Aduh, apaknyo ko. Eh, apaknyo gagah. Ada di dia nak. Iyo, apaknyo, apaknyo. Tabulango. Bang Ian, nah. Di kama lah samo dalam pampak lian tu? Corona. Iyo. Ya, corona iyo, bro. Model apo sibuk kajo, eh. Namo sekolah sibuk sekolah, eh, tugas. Iyo. Malala sibuk malala. Nak pai pun apo ilok ka ma? Ka Batam. Iyo. Tu acara den ni, kumpul den ni, Bang. Ah, iyo dek lah basamo ko, Bang, eh. Lah lamo lo ndak buek konten. Iyo. Mau buek konten banyak. Eh, kalian siapo yang kalian? Den oke-oke, bilo ndak, eh? Kini lah. Ah, kini. Ayo, yang lain, Bang. Lah, telepon dia. Bang Pek, mana ni, Bang? Chat, alah, chat di grup. Ah, di surang ni nak ka mandi, nan surang ni ka kambiang dulu. Iyo. Ha. Ah, nan surang ni dah malagi anak urang. Malagian, eh. Ambo sumbayang nanti, iyo. Tena apo sabantiang dulu nyo? Iyo. Sabantiang, yo. Tenor, eh? Beren? Beren pandai nyo, Din? Ado ge pandai tu. Kalau iyo nak urang, Pak, jadi. Iyo. Siapo, eh? Tasya, Tasya pun tak nak gadih. Oh, eh. Mantap, Pak Guru. Eh, iyo. Iyo, mantap, Pak Guru, eh, nak kacamato pun, eh. Kau pemain baru lah kenal lah kau? Namo nyo lah. Juara tu, ya. Juara. Iyo. Nah, sampurna tu. Sampurna namo tu nang gaya, ya. Abang ko ngeh lo gaya apo nampaknyo. Andai, abang memang itu gaya isi itu, Bang. Ah, itu lah urang kota kan, sumbayang mantap tadi. Telepon lah dulu. Tadi, Bang. Namo, namo nah. Mimik nah. Sumbayang. Mimik je. Sumbayang tukang tunggi, nak mancari tak sayang. Entah nanti. Yo. Kau yang gratis ya, Bang? Mahal yang gratis. Iyo deh, kami dah lamo nak kamari, eh. Iyo. Bisnis, bisnis, friend, friend. Eh, iyo lah. Bang, balilah namo nangko, ah, iko pinyak babi. Pinyak dalam hitam bantuaknyo. Iyo, pinyak hitam bantuaknyo kayak, iyo, Bang. Pinyak babi, pinyak babi kan hitam dah. Kalah, memang dulu. Bawa ado ro, Bang. Abang bali ya? Iyo, Bang bali ya. Iyo, nak mah bisi, Bang. Iyo, andai. Eh, bawa ado ro. Bali. Mai. Ah, ko. Ah, itu bali dulu gulo, eh. Dapek galon. Galon. Limo lagi, Bang. Ha. 7.000, Bang. Bang, bayar je apo, Bang? Iyolah. Lamo je kiro. Ado nan baru lah. Cek gig ko baru lah. Eh, abang, mantap, Pak Guru. Ade. Eh, Bang, dari mana, Bang? Eh, dari mana? Dari sini. Kau salah apa? Kau jago jago. Apa? Jago jago kau. Ari ame tingga basi, eh. Ame tahu. Ya, Allah, Bang. Iyo, Mang Merdeka. Dari dulu Merdeka. Merdeka nak gaul namonyo dia. Kurang piti babali ka dia. Jangan piti je sih. Aduh, mana deh? Stroke. Dah stroke. Ambil pitih lah, tahan. Asli, kotek. Asli, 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 asli. Eh, panjang busuak. Tapi mang. Eh, panjang busuak bae je. Eh, bisuak lah ni sawah deh. Eh, jadi, jadi. Wah, upah, eh. Iya. Proyek thank you, ya. Sanang we lah. Pitih masuak ajo nak, ya? Lah, suruh nak. Lamo nak kumpul nak. Lah. Iyo, tu teh. Brian meh, betek. Ang kecil anak. Nah, ang kecil anak, nah. Brian ni. Tapi wae apo jo ko, basuruah mangan meh roh, mindah-mindah salon. Oh, salon etek pindah. Eh, Minang kan, ko mantap baguru ni mah, etek ko. Iko basuruah sajo ko, proyek thank you. Pere, amin dah dapek tu. Ah, tu teh. Atu etek bawa mai kan, ko nak balanjo-balanjo iko, eh. Betul lah, sudah makan lah, awak sudah bayia lah. Tu banyak pitih dia, ya? Ndak, ya, harus katiak. Emang, ayam itu. Apo? Ah, tenang lah, rumah banyak malu tu. Dari siko sampai kamari bisa aku pakai, tenang lah. Banyak. Tenang lah. Brian. Proyek masuak ko. Brian, mari lu. Mari. Dah, tu lah. Eh, Dedek. Hai. Dedek, Dedek. Nak main bawang? Aden tawang. Dedek lah ka adiak, Dedek. Indak, kamari mah, kamari, ya. Kamari mah. Ambo nak dok kaji lah, istirahat tubuh. Ndak danga tadi yang bunyi-bunyi model ko doh. Kisah-kisah baa lo duduak ko. Kalau duduak ko, santai-santai duduak, bali kuah nian-nian. Bunyi lakek men, dah lah. Bunyi lakek men, aku panjang. Tangan apo ero? Bajanjian kan indak bali ko, ndak? Ndak. Tambah banyak ameh teh tangan teh ini ya. Ameh teh jangan tanyo leh, banyak tumpak lagi ni ro. Kau lah bilang ni, kau pasti malu. Wah, tangan ambiak. Iyo. Dengan ini. Ah, tu mah model eh, dia malah kumpul samo nan lamo lai, nan tahu lai. Rancak lah. Lah taragak lah nak buek konten, lah, baliau nak galak-galak, ini lah, sia-sia. Buek konten awak lah. Iyo. Apo konten nak buek? Marah mah nan galak jadi, nan sadiah jadi. Maingek nan lamo awak ba nyo. Ah, rancak bana. Nan kalua lamo kan. Masa lalu tu yo. Iyo, maingek masa lalu awak. Itu. Bang, Dek. Apo ingek masa lalu? Ada lah. Ada sumbayang. Panjang doh, eh, ko, tak sama ada tu, boy, ko. Tak sama balo, wak, tu. Kan lah lamo dah sebut, kan mas lamo, ko. Tapi, ah, bisnis wak lain lo. Tambah itu. Ah, lah, oh, sudah gitu. Jadi, kemana? Tambah, Nur lah nampak, tapi lah sampai konten, wak, tu tambah muko, Nur. Lah nampak, Nur. Nampak tangan Nur lah. Iyo, tabantiang je. Padahal macam ni. Sungguah kan? TV apo? Lele. Dah bayar dah lele. Kau dah, tadi cukur, eh? Tadi pun jauh kecil, ya? Sudah cukur. Tadi cukur, eh? Tadi cukur, eh? Ah, kama lai ko? Pi kami konten. Pi kami konten, wah, nan lamo nan tibo, nan baru nan tibo, dah. Ah, kini itu urang mancari lokasi lo, rancak dah. Di ma lokasi, eh? Nah, itu judul ending apo, eh? Apo judul itu konten apo, eh? Alah, judul rancak. Apo, Nor? Judul Nor? Samo lo aja banyak musuh aja. Musuh mah, wah. Bawean ke Sudir nah. Ah. Dir, wak minta tolong, wak, ke barang Tek Nur, wah. Ah. Apo, Nur? Ai, lepas dia. Alah, Nur jawab, satu urang pun jawab lah. Bapir lah tak kiro? Kami hari bapir, ada bapir sudah ni. Kami kilau ya. Kami hari kilau. Ngucap-ngucap belum petang tu. Bang, model apo judul eh? Di jalan mak pikian, di lokasi mak pikian. Pai ma leh? Pai ma lokasi lai. Sampai jam 5. Nah, ada. Sampai jam 5. Ada. Ini jam bara? Lamo. Ah, iyolah, sampai lah. Tapi ya. tadi tu? Bocor sawa Nur. Robek dia, ngak. Oh, ini cebit ketit. Ih, cebit ketit. Eh, iko mode baru, kote. Oh, mana ya? Eh, aduh, eh. Gadang kali di sini. Apo gadang? Caliak lah detek tu, gadang tu tinju eh pado tinju simpang tinju Padang, Kota Padang. Oh, iyo, yo. Caliak lah kan, caliak. Capek lah. Capek sawah awak kono tek, ah. Kamari lah kalian. Capek lah. Bisa awak duduak di ateh ko. Ko bisa awak panjek. Bisa di ateh. Duduak lah siko. Foto, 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 foto. Ni jangan foto. Ndak sampai. Capek naiak. Capek naiak. Tek, apo bunyi tadi, Tek, ah? Cabiak apo guna? Tek, basasak alok, Tek jadi. Gawat. Awak biarlah foto dah. Foto, foto, foto lu. Foto aja lu. Lu baik kuan lu, cabiak sawah lu, ah. Tangan, lambaikan, lambaikan tangan. Satu, dua, lah. Tiga, ya. Baik, nampak. Satu, dua. Ah, oh, lah, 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 lah. Selfie lah. Lah, selfie, wak, lah, selfie, wak. Selfie lah, selfie lah. Selfie lah. Lah. Satu, dua. Cak lai, cak lai. Lagi, lagi. Lah, lah. Lah, lah. Tek, apo bunyi tadi, Tek, ah? Cabiak apo guna? Tek, basasak alok, Tek jadi. Gawat. Awak biarlah foto dah. Foto, foto, foto lu. Foto aja lu. Lu baik kuan lu, cabiak sawah lu, ah. Tangan, lambaikan, lambaikan tangan. Satu, dua, lah. Tiga, ya. Baik, nampak. Satu, dua. Ah, oh, lah, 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 lah. Selfie lah. Lah, selfie, wak, lah, selfie, wak. Selfie lah, selfie lah. Selfie lah. Lah. Satu, dua. Cak lai, cak lai. Lagi, lagi. Lah, lah. Lah, lah. Lah. Yo gadang, Tek. Gadang, Tek, kapalo tinju, Bang. Iko kalau didamuak, eh, Nur. Mati. Aduh, langsuang nina, Nur, Nur. Aduh, leh. Wih, gadang apo doh? Baru lah gadang urang, eh, ko. Iko. Eh, gadang tu, oh. Iyo, ah. Paso gadang ni kali, eh. Tek. Oi. Manga Tek ko? Lah taragak jo Pak Paja. Itulah Pak Paja kalian nak apo, ndak jo pulang-pulang doh. Indak lah sagadang. Kurang sagadang ko Pak Paja. Indak, itu teh. Mancaliak tangan ko, wahai. Bantuak tangan Pak Paja, bantuak itu kok. Bakusuak-kusuak letek tu, wah. Buku ko dak? Gadang lo, ha? Iyo, dak ado tulisan e doh. Balo caro. Lampek mato yo, Pak. Iko apo? Pancasila. Baco ja. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Entahlah, entah. Awak dari SD mapa Pancasila meh tu? Kan acok kanai ariak di guru. Lah apa-apa aja sampai kini dah. Itu nomor berapa dah? Empat dah, nak? Empat dah. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Dalam kebijaksanaan, permusyawaratan. Yo, pelok mana, mana salah. Iyo, betul. Awak kan ndak urang politik lo, jadi ndak masalah kalau apo, iyo, urang awam awak tu kan. Lanjut, Dek, Dek. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aturan Putih-Putih satu kan, ah, teko Putih 70, salah katiak. Alah, jo tu. Putih KKN dek awak dapek tu. Iyo, tu teh. Lah, duduak lah awak nak. Ni, ayo, duduak lah. Iyo, lah upacara antah. Iyo. Proklamasi dah baco. Iyo, awak kan itu lai jiwa jiwa ke-Pancasilaan tu lai. Iyo, pado kanai awak di PPKN. Bah, itu teh. PPKN tu. Oi. Eh, manga tenor, tenor? Mapo santaro, ha. Mancaliak-caliak kapalo apak, eh, kapalo apak. Kapalo tinju. Banyak kan urang babubuih tu, nak komen, duduak ateh, nak cari sial ni dah. Kami baco Pancasila tadi. Pancasila. Pancasila. Bah, sudah ileh, ya. Apa? Ndak. Napa tu? Nomor ampek kami napa tu? Oh, rame, rame lah. Ndak, berarti 7. Alah, iyolah. Kibar caro. Basandar dia di Jel. Hai. Hai. Guys. Hai. Tarik mah. What is your name? What is your name? Yes, I'm fine. Janlah babahasa Inggris, Jen, Jen. Nyo urang barat nyo tu, Kak. Kuniang apo ya? Eh, kuniang. Itu. Weh, aco mandi sumua Sinaga tu kuniang. Duduak, Kak, duduak, Kak. Duduak lah, lu. Siko duo rancak dia. Wak caritoan lah tu, nah, caritoan sekolah awak kini. Jel. Wah, cok bana makan permen. Woi, tangga gigi. Lai carito etek. Amuah danga lai. Mari, mari. Woi, kuah. Tangga gigi dek cangok nak makan permen nak, ah. Tangga gigi sado nak, ah, apak-apak ko. Ah, tu sumbayang ka musajik, pas tu di balakang imam duduak. Allahu Akbar ni nak. Ah, tu ko, sami Allah, masih je. Cuh, tabang gigi tu, imam. Itu galak urang tadi. Galak tu urangnyo. Asin nyo, tibo gigi di muko imam. Alah. Ado lah iyo doh, urang pi baleh nah. Pi baleh nah, makan dagiang nah. Gigi mano ko nah, nyo kan ko dagiang, nyo gigi palsu dari Jepang. Dicangok dagiang, ah. Apa-apa, ah. Dagiang kareh. Oi. Mano ko? Nado, kami mau tahu-tahu gitu. Hah? Tahu perasaan itu. Tahu tak? Pun datang. Kito tu di SMP kami dulu, ah. Kami alumni sekolah. Setahu kan je lah. Itu yang kira dengan tu. Tahu dia tu. Tadi mah SMP. Tamat SMP dia. Padahal SD. Tampang begal. Tampang begal ni kalian sagagah dan. Lama tak kodok ni, ah. Wah, anu ayam ni, kau tahu ya? Apa cerita tu? Itu lah main indah, yo, bun sungai. Mandi lah. Alah mandi tadi, Tek. Imam mandi. Tak iya. Jinagan mandi, ya, tak? Iya, kau mandi jinagan je. Iya, ya. Iya, ya. Buang kuniang, Bang. Cuba jalan belakang, belakang, cuba buat belakang. Oh. Oi, tagang lah buat mandi, buat deh. Eh, lah bau, lah bau urang main, Tek. Eh, beko, dia tiba nak je. Sawah cabiak tu lah kada, Miang. Eh, tapi oi, kau jan salah-salah le, kau. Mahak, di, ciek kada dirental urang, Bang. Apo, Bang? Angkeknyo, wai maliang mutan takaja. Iko lah talampau banyak pitih, Tek, ko. Anak tamuek saku lah luluih. Ah, tu kadang, Tek, saku ko payah dek rapik bana dari siko. Gati dak? Gati dak, ado pitih tu mangaruak, mangaruak, mangaruak aja biak pai. Tambah karuak ya? Iyo. Indak, basangajo manggadang supayo murah kalua. Gadang patinju ya? Gadang aja. Yang kena ke dang bapatinju apa nako? Nur itu teh nak tabayang teh. Ko sagadang ko, oh, nama maninju patinju bara nene tu bunyi pakak ya. Ndak pakak lai ya. Bunyi umi dia. Malatui bana. Eh? Ya, apa jangan siko? Jabus. Apa salah nak? Iyo. Iyolah. Jadi bos. Proyek thank you. Ya. Manga datang? Duduaklah. Iyo. Boleh urang datang ya. Iyo, tak siapa tahu tak? Etek, etek kan gitu. Proyek, etek pitih. Kamari-kamari kawan-kawan. Tak ado bapitih kawan tai. Kan di WC jadi. Teh, jadi anak boleh, boleh, boleh. Iyo, teh. Apo? Apo nak makan? Musuh apo dah lihat pas buat. Apa aja, weh. Tak ada. Soalnya kalau zaman covid kini, oh, tangan harus dicuci bersih. Pakai masker. Alah, lah, pakai masker. Covid ni mamah ya, dok? Covid ni Antah, dapik nan tu, wai. Covid tu nak babantuak, bantuak ado nak. Ni bantuak kuah. Covid tu. Itu iyolah. Iko pun tinju gadang juo lah, yo. Iyo, gadang lah, pado tinju Kota Padang lah iko. Dia masuk mana? Mailang. Mailang ke dua? Kama awak lai ko? Alai. Dia nak masuk kota kalian ngaran pai tadi tu. Pasai nak kalian. Masuk dua. Tiri jo, tiri jo. Hah? Bukan tembok guru kah? Iyo, kan apa guru? Woi, wae lah agak setereh ro, agak angkek ni lah. Apo namo e ro? Cita-cita guru olahraga, iyo. Sampai-sampai awak randah. Oh, alah. Iyo, iyo. Patuiklah agak setereh bantuak tadi. Jalan main kaengkang, paruik buncik, apo nan ka diapoan? Oh, cita-cita penyanyi artis dangdut ni yo? Iyo. Ayo goyang. Ayo. Asik, Bang. Kalau kini ko, ampun Bang Jago. Semongko. Apo lah model kayak gini nah. Bisa baru model dia dah. Bisuak. Ya, kalau Ya, lai lo, kalau lai lo tu di TikTok tu dengan nana ah. Iya. Ah, bisuak kalau sekolah ko ni urang ah. Absen nah ah. Iya. Egitnya. Iya. Iya, saya. Ada saya, ada. Ada saya, ada. Atau apa saya? Kalau ada iya ada gurunya. Ah, iya. Iya. Iri. Apa jagonya? Bilang, iri, bilang, bos. Oh, iya, ah, iya. Indak. Indak. Ampun, Bang Jago. Kalau pakai Aksesoris. Pakai aksesoris. Iri. Iya. Iri bilang, bos. Ah, itu. Apa lah model? Model kalau semenjak corona ko ya. Balik ko. Lalu malaikat seh. Siko dah lah ya. Alah, tipu lah, baliak. Alah, oh, manga lu kancak memang ko? Eh, nampak tehnya. Santi. Banjir kayak lalu anu. Agak lain. Iya, Pak. Agak, agak. Balubang tengah, Mbak, dah. Kama rasah memang. Asa teko na jadi bisuak. Apo gak sih, Den? Ah, patang banyak na makan apo? Ujak apo, rumah Tek Tina. Ujak jambu tangguang banyak, ado gela dok tu, barati agiah 50 nya. Ni, tak ada ya? Iyo. Berapa ni? Jambu 5 kilo lagi ya? Indak maminta lah tu, Bang. Kilo aja ni ya? Diminta, eh, lagi. Minta ka pohon, eh. Rencana kan Nur ka mambayia, nah. Iyolah, Nur bayia nyo ni. Jalan, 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 nyo. Ibo je di sawah cabiak, pada tadi. Di sawah cabiak, oh, ibo je, paduan ndak tahu, eh, loh. Asal prestasi. Alah, alah, bunyi-bunyi ka pandai kan, ya? Jaleh, jaleh, jaleh nyo. Nah, paja baduo tan ada nak, ah. Paja mudo-mudo, nak mato lo rusak kali. Yo, awak rajin baraja patang, tapi nilai ba dek abang. Indak ado, eh, ro. Iko apo rajin baraja, yo, dek dia, ya, ya, dia mak, marah. Iko apo ko? Efek mandi muko sampiang, Bang. Efek mandi muko sampiang, eh. Pandai-pandai ko, ah, apa ya, hasil ya? Dia contoh ka kawan, ah, kalau iko, mancaliak HP ko, ah. Malah dak kendak sasa, apa, iyo. Acok dia PC ya? Iya, nak PC. Ada tu manulih nanyo, eh, baca ni kan, Mak. Padahal HP ni, ko agak tinggi, ha. Ha, ko jo, ah. Kawan ko manulih jo, kiro tu ka jo, eh. Ko pajan jo kuniang, nak buek kuniang bisu, eh, kuniang. Indak, eh, pakai masker. Masker. Tapi taati corona. Taati peraturan. Pakai masker. Ndak picayo corona sabananyo. Yo, tapi kalau dapek bantuan ni, picayo aja tak? Tak corona picayo ni, acuah nak urang jadi mudiak. Kan kalau lai urang corona kini, iya. Apo mapiah-piah yang bukan. Buliah kanai dapek bantuan. Iya, dapek pitih nak. Terus lah pitih Pak MM nak. Eh, teh, iyo, kok dibantuan. Oh, iya, patuik inyo banyak rame nyo kana bantu nyo. Teh, salon teh apa kabarnyo? Eh, teh kini salon pindah kini ko. Nak bisuak singgah, salon teh di. Di ma pindah, eh? Bilo launching, eh, makan samo, eh, nan. Eh, di ma lokasi, eh, Padang Koto Gadang. Eh, Simpang Padang. Dakek Simpang Padang Koto Gadang. Masih ado? Oh, di sampiang kadai, hai, dakek rumah si Paja nan wasik-wasik ka rancak alam lapang, neh. Eh, si Paja wasik pulang gagah, ya. Ah, gagah. Ayah Bang Faris, nah. Ayah Bang Faris, yo, yo. Ayah Bang Faris, yo, gagah. Tapi kalau si ini nama Mila Caliak. Kalau lain, eh, umumnya apa gue lo? Aku nak ikut ni kau nyai. Hati-hati ya, kan. Ada gue ada nak adi nak. Mana lagi-lagi? Nak lagi-lagi. Iya, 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 iya. Benar, disengaja ni. Untuang lisuik lah paruik dek gua je. Mulai lari je deh. Dia kadang untuang tu, teh. Kok kalua galak pula. Ada tu ketiak, non. Kok kawin ada ketiak. Rancak lah teh patuiakan urang lansuang aja. Pado patuiakan urang nak ado, eh, ka doso, ah. Kalau diwasit tu mah model tu nyo. Napa are ro? Segeh lagi kan. Nah, kayak, tiap pulang patang lah, yang model. Tapi urang kalau lari kan kaki nah. Kalau paruik anu, iya. Paruik anu. Yo, ada Perhatian lah kau ndak kau. Kadang kalian nak polusi macam sini seksi tu deh. Gotik tu deh kau. Gotik ya. Eh. Tu salon ni apa dia salon? Kini kok sedang pembenahan, Bu. pembangunan. Iyo, cako ro di apo, di aman paja pembangunan. Proyek thank you. Thank you. Lah tu bang, model preman kan. Tu, ini mah. Jadi lah mati dah. Oh, kalau lah sudah selesai ro. Isuak ko Palu lah, japuik lah. Manggil. Jadi, salon bilo buka? Dalam minggu bisuak lah. Apo bisa nah, facial, eh? Facial bisa. Apo bisa tu? Ah, nan ndak etek tarimo, pedicure, manicure, cakan etek. Pedicure apo tu? Cukia-cukia kuku. Kuku etek lah, takameh etek lah. Kelihatan kuku etek nak? Ndak ado lah, kuku etek bersih. Tu dek etek buka tu li, diskon suaro gratis, eh. Ah, ndak. Promo, eh. Diskon-diskon etek jauah ndak ado. Jauah dari etek bisa. Cuma nyo pas launching pertama, etek panggia sado kalau makan nak dulu. Oh, ai. Tenang lah. Oh, makan makan ayam geprek. Ayam geprek lah. Ayam batu. Ayam geprek. Apo ro? Buliah di situ ni, ayam geprek ni. Ah, ayam geprek ni. Kama buliah lah? Buliah antah. Ini yo kalau leh. Mikro ada lah. Dah, patang apo, maleh, eh. Tumbuah buek katiak. Tu nak pede ro. Di buliah warna apo lo? Warna agak coklat. Wak kan seksi dek boleang, yang boleang mulu. Ah, tumbuah katiak siko. Patang mah tumbuah, eh. Baru tumbuah, eh. Tak rela, eh, kalua-kalua. Tak rela, liang seh dah. Tapi dah boleang kan, tek mangaja, tek kan. Angkek ni, ni yo, tek kaja-kaja. Tapi kini tu, tek, kalau nak mau, nak mau. Kalau kini ni kaja-kaja, eh, tek. Bayar utang kau ni. Nak, tunggu dulu. Kini kan, oh, lah banyak aku buat. Kau nak lamo-lamo nak suruh, memang nak, ah. Kau mulai kuah lah lamo, siap di Pantaro, siap di PR nak. Rancak, meter, petang. Ada pakai dulu masuk bawah. Petang tu balik tu. Iyo. Atau terakhir masuk bawah, alu lai sungai lah. Iyo, bini lah. Nanti lele. Iyo, nanti lele, lele gitu. Lele, lele, ya. Iyo, kalau lamo ni pakai banyak itu, Pak. Memang iyo. Iyo, boleh, ha. Sungai. Tapi Nur satiko di sungai. Ah, ko ciek nan tompik ko, ah. Angkek ni lah, Pek. Oh, nampak ni. Yo, urang tukang biang ko, kamai samo ko. Iko milang galau di Pak Guru. Awak, tapi awak manga tu. Milang galau di Pak Guru. Bah, je. Bah, Pak Guru. Oi. Ado nak den caliak snap WA, cewek main satu taruih. Tu, iko ko aja. Ini iko nampak den, dah beda lo cewek, eh. Iko lo tu. Iko lo. Kaba, eh, cewek, anak mamak, eh, nan di lapia gini. Dia rasa playboy nak. Playboy. Alah, kan. Playboy. Nyo ganteng kecek, eh, kan. Tapi kaba, eh, nak ka mambuek, apo namo, jembatan Siti Nurbaya, nak tu sampai. Iyo, marilah, sato. Anak tu pikir. Ai, kini, tiok awak masuak snap, nak. Awak mambuek, awak buek promoan channel awak. Banyak komen, eh, kek nan jijik jan caliak channel awak pun. Tu awak komen, eh. Ah, nan bajijikan cek awak kan. Eh, jawek, eh. Awak jijik cek caliak urang nan itu tu, ah, cek. Yang ma cek, ah. Ai, ya itulah, biaso abang awak yang itu. Bangso ado lah, dengan. Suang sabuik ka den suang. Kalau awak sabuik an, kalau nak sanang sabuik mah lansuang ka urang-urang eh, jan sampiang ka awak, beko awak sampiang ka urang eh, awak tu nak, yang cakak awak nak, ah, iyolah. Ah, jan lai kecek, takuik awak nyo, kecek. Banyak, banyak itu bana tu. Tapi cinta awak tolak, awak Oh. Tapi ado urang nan kaba-kaba angin, nak, kaba-kaba angin yang lalu, nak, ado dapek lah pangganti di channel tu. Sia tu? Itu teh, anak-anak marantau, nak. Oh. Oh, iyo, iyo, iyo. Teman makan teman ni, oh. Mantap kato, kan lah. Kadiak deh. Kadiak deh, kayak ikun, eh. Oh, nan bebek, nan kape. Ayo, duda etek yang patang. Duda yang itu kambiang ni, yo? Iyo, tu teh. Ah, dah baakhir. Kau tadi makan ayam congkong tu, leh? Iyo. Rumah dia, dia tunggu lah, tunggu. Salah je. Salah je. Tunggu lah pulang dulu, antar lah pek ka rumah, ya kan? Lah pek ka bantang. Ah, kau lamo nak hilang, pertamo di Padang aja, nah. Iyo, di Padang. Wah, kau ke mana? Kurang rumah. Aku buang bah aja. Corona, ndak buliah marintau kalua di bank doh. Positif. Positif. Ndak, awak dah corona, dah awak negatif. Negatif. Masih negatif. Ndak buliah negatif, hidup harus positif. Titi mati ayo. Batua nyo ni. Batua, batua nyo ko, ah. Ndak, bah? Iduik ni ndak buliah negatif, iduik ni positif taruih. Ai, positif mati, yo. Tapi pitih mangalir dari ateh. Aduh, kalau positif ni ndak, iko anak baru, bana aneh-aneh lah. Tadi deh. Iyo, tu, Pak. Urang ma iko? Kenal lu? Sia namonyo? Cilungkang. Cilungkang. Cilungkang? Cilungkang. Ah, takangkang. Cilungkang, arti dalam konten tak libur lu. Iyo. Cilungkang. Ndak gagah, tapi karengkang. Iyo. Oh. Mancaliak udah. Adiak kacilantang. Tahu kalian di ma masuk, di ma waktu bisa bagabung jo komunitas awak? Awak tahu. Nyo ke cerito lu, sejarah lu, Cak. Bang, model sejarah bisa masuk di Kamina Evolution lah. Ah, carito no kah, wah. Ah, carito no. Ah, tu. Oh, urang, bagi tahu lah, urang ateh no kiro no ko. Onde, dari baso no lah tahu ah tu. Samo baso, samo. Samo baso. Indak. Oi, samo je baso ni Siska. Hampir samo. Iyo, samo baso awak jo no. Anu, apo, banyak gigit samo. Babarang marantan. Iyo, babarang marantan. Abang mode sejarah, cubo dia carito ka kami. Agak lah. Lah barik tu. Jauh ai dah. Di awai tu, di awai tu, di awai tu baru. Ayolah, sini. Oh, itu terkenal tu, konten dia lah pasar, nah. Itu sangat terkenal lagu Angkek Nur main itu, no. Apo kau dia, no? Di Kubi. Di Kubi, no. Dia main nak? Angel, Angel, ya, ya. Ah, Ratu. Mambali-bali kutang, ati barang kutang. Iyo. Tu, baso aku marantan pakai. Buliah bali cuak nau, Baden. Iyo, buliah bali cuak nau. Bali cinggu, Baden. Wah, laki nu rumah aman. Ten urang nu. Apo je? Oh. Halo, Aden. Iyo, apo? Ah, badan nan itam bakarak, angkek tu. Ah, itu lah, manunggu lah, sinan aman. Iko ya. Dua, dua, dua. Iko lalu ah. Siko lah. Ah, tu cubo. Awak kilas balik. Ah, tu apo itu, Tek? Dua lah. Dua lah, tadi dua lah. Suruah no manunggu kan. Bang, jago lah ko, Bang. Oh. Mangango. Aduh, pitih tu, Kak. Iko, iko, iko. Tadi yang marentalan ko. Marentalan. Iya, tunggu. Marentalan, iya, tunggu. Dari pangalir, tapi lah tunggu. Tunggu bisuak dulu, weh, kadanyo, ya. Eh, sadang banyak. Itu pindah dalam nak. Hah? Kabaran alah kadak, ka iko kecek 10 juta, ka iko 20 juta, ka iko 25 juta, ka iko 50 juta. Ka inan lah satu inyo nu. Ka inan sini lai, wah, tuih. Nan sabana? Ya. Sajuta. Tak perlu kalian tahu. Tantang itu ado. Ko ciri-ciri ceke, bana? Ah, pasti. Demi kebaikan. Kebaikan. Ah, demi kebaikan diri. Apo? Ya, wak apo? Single parent. Oh, single parent. Ndak ado urang ka maagiah awak pitih dah. Yo, bara jo kalua tu urusan Nur. Ya. Ah, memangnyo pitih dari bank tu ndak dibayia. Nyo agiah se. Wang, cek, kama lah lamo nampak? Ado lah. Karajo sambuah. Ma jo, Ang? Anu, anak muda ko karajo e banyak. Tapi umpuik tu nyo. Eh, indak, weh, tunggu tadi. Tacirik Nur seh. Nur mambawa catuih kalau tacirik. Tu teh bawa catuih injak pulang ka pangkalan, kok ka abih-abih laki ka mai rokok tu. Yo, ka pulang dulu. Pulang? Yo. Ah, tu pulang dah, sudah mandah nak lah. Ni pulang lah dulu. Pulang baliak. Dah baliak dulu. Bilo-bilo bisuak kumpua je nak cito-cito baliak. Jadi. Masuak juo, wak bawa nan lain lah. Eh, pulang. Pulang. Iyo, pulang. Pulang, pulang lah. Tibo di apo suruik bunduang tu. Amak lah nelpon-nelpon di tadi. Ah, itu lah. Pulang lah. Bilo apo, ah? Kumpul baliak nak? Bilo kumpul liak? Kaba mah sudah di grup nak? Iyo. Jadi, nah, ado lah lamo lah suruah nak situ-situ. Jadi, kini ndak paralu buek konten lai nak, ah. Jadi ari ko ndak buek konten, ndak tibo ni lai nak. Ah, sudah konten mak namo. Iyo. Lah, dek wak ka pulang sado, ndak jadi wak buek konten tibo ni ro. Lah, pulang leh. Pulang leh. Pulang masing-masing nyo dah. Iyo. Iyo, ndak mungkin lo pulang rumah nu, curiga lo kek ah. Iyo. Curiga lo kek ah. Ya, jangan lupa like, comment, and subscribe.